Lang-ok kepangreng penta methang ahem chepador pon un. Bonta Karbi Anglong District along methang asai kam dokok aphi ta methang Karbi Anglong alang-ok kachepador un-e si kaprek a-district lapen kaprek a-state along pensi lang-ok van nangbomlang. Laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen matha ponsi aningkanvang sitame rat aphan akejoi pen lang-ok aso keron asai dengpon ponlo. Lason thotsi kedamtang Paipai niphai 23 arni lethot tame Howraghat pen Mahamaya constituency palongni adim along lang-ok aso keron asai dengpon. Howraghat constituency VDC asai hem along kadokave don 100 atum aphan lang-ok aso kachopangreng pen ale kachepalong pon thekji aphan pura akejoi pen ron ponlo. Bangso lang-ok aso keron ajaimek along Assistant Fisheries Officer Mensing Lekthe, Assistant Fisheries Officer Longkiram Kro, Fishery Demonstrator Bapuram Kro pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Lason thotsi Mahamaya constituency angkang along VDC asai hem along setame don 101 arat aphan lang-ok aso keron asai dengpon. Bangso lang-ok aso keron amei along lang-ok kepangreng pen ale kachepalong unji aputhak penang an chethan ponsi mesen pen pachun pon. Lang-ok keron ke lalo je nelitum ladak Mahamaya homosti angkang along si lalo along tin na PS along pusitame nelitum keron pon pachetang ponlo. Lapen laso ok kepon pen kadokave sitame jok pen mane a-ok the pen alanglitum isi kecho jorlong ma kecho aphan sitame alanglitum ahin mane kelongji aphan lapen alanglitum department hoi pensi nelitum alanglitum vanglo ladak lasi ronlo. Fishery department pen ok aso keron abeng abang do-ikoklo. Lasi non pini abang nelitum Nomati, Howraghat, Mahamaya constituency aphansi vanpi-iklo. Isi isi constituency along ko-an an kepon lo? Laso abangke nelitum exact aphrang pen a-list ipi athengte bang 101 apharman chot. Bonsitame pu additional pu asonlo, 101 sose chot. La abak bang 101 pen kelongle arat atum aphan pilo kepon nanglitum? La alanglitum aphan abangke mo puthot dak constituency asor si kipi adim along paprek chet chet nangpo. Dokmoka pen Semsing Ingti lapen Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Amar Jivan, diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason son akeso pen kejok kelongji aphan Amar Jivan ahin pen mesen adovai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot ta kalisi, pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un bangso Amar Jivan adovai. Klardak kachiniji aphan 6555264458 68 along humri lote long-ikpo.